जों the strongest punishment abang जों renai haino hai ang kaisa kok masafioka जों khanaka tabuk chini mongge kami andaro siram khora andaro thangnai 21 tarik July bo je rep khaijamani chini beri besa bonatoi kabang जों kok salai tongo kabang chini media kong newspaper kong social media kong NGOs social worker civil society abo tei जों jottono protest khai tongo ang hese minister ang bhaino strongly protest khayo ang condemn khayo tei ang khanaka chini police rok bono जों tau drotei 10 jon suspected culprit na जों romkha bordao under trial tong investigation khai tongo tei khanaka tei kunui je asol the suspected kunui abo tabon kharjak abang जों naiduk karinai bermeng जों sawatini je tini police जों action nai tongo जों kebal map khaya je rape case abo sobche dangerous chini bagai case जों saimano abo kono excuse kri or kono dharma kri or kono tini jat kri or kono party kri je culprit abo manjang nai abo जों bichar mari nai abo जों bhaino chini sarkar top theke जों koi tongo te ang niji ang family visit khaikha ang thang nai kha जों borok blai osohai family borok blai gorib family ekdom parani borok borok kono saimia boni bagai onek borok borok sujog nakha abno जों hese society hese जों public chini civil society जों jottono abno जों manai nai te chini sorkari babe जों bo nai tongo te ani nije bono जों anggi he chubakha je masa bono chubakha जों tei chubanai जों salai tong chini sorkari babe जों bono family no abo hai case tongo जों chubanani chini kesa fund tongo abo जों bono जों chubanai tei bang koinai chini jotto chini parani borok chini aro siram khorani parani borok nang koinai borok bai cooperate khaidi borok family thano chubadi ta bo osohai ni jora ta bo bre wanama kirima sunsani jora boni bagai जों jotto boni family no जों ma chubanai are para borok nang koinai elaka borok nang koinai jate borok thangai madama thang naidi tei जों borok no chini je जों suksak जों borok ma chubanai engka ang mon koinai je tafon kunui kharjak tongo je culprit je suspected culprit जों borok naiduk karinai tei ang hambai ro chin police department borok action borok daidati action nai tongo borok sam tangi tongo sapung khopong borok police rok guri naiduk tongo mone bagai ang khago the proper justice bo mannai hambai স্যার দাও বিভিন্ন মহল থেকে যে প্রশ্ন কাজ দাও বনের প্রতি শাস্তির নাই যেমন যে নির্ভয়া কান্দনি যেভাবে শাস্তির দেখা আবার হেকে দাঁড়া নাই না বম হাই স্টেপ না দাঁড়ায় আবার কক কাছে যেমন দাও abo ain je samane abno khainai जों the strongest punishment abno जों renai bo tamo ain sa je sobche strongest money abno जों bo hane ready himo sanai